Exact cheu baghegiu si mia tenda. In, dus. In, dus, treis. Ok. Hallo ensemen. Oz essan sil campadi Muglin ella Val Müstair e nus lein sclarir co dir zatgi bein sin in campadi. A tocca sera duess quei cheu daventar mo combra da durmir e mo letg. Io sai gie buc. Oi Ronja, c'è in pro qui. Hallo Ivan! Vuoi tu metter su tia tenda? Tge? Ma qui là non esiste buona qui, eh? Qui non mettessi. Qui si un pan fop, qui magari se vegn la plövia da notte, allora vegn smola, qui vegn giù tot là ah, la fop. Oh. Forse se gira un po' più in via. Ah super, te. Ti sco chef dil campadi has segir in per tips per moi. Qui si era un po' più mulgin, un po' de più erba. Ah, in tec pilom. Ah, qui hai un bun levin, qui dormes garantì bain. Podessi si forse gidar mi da baghegiar si l'entira tenda? Fa in pro. Poi fai ni schon. Super, grazie fetg. Ah, stanges. Stanges. Ina? Ivan, co dir ti il meglier sin in campadi? Also ja, ma vesa vegn il client in scena chamona, nüglia in la tender, nüglia della rolotta, quest bot un po' in più flott. So. Ah, questa è la tenda per ci tegna la plövia, quelle stanno mettere su rein. Ok. E quella indreccia vart, na, schon volver. Eh, na, na, schon volver. Non arriva già in questo no. Mira si cheu il X, quei è segir sisum. Ivan, tge vegn un attimo una schoia per hosps che ter toi sil campadi? Da sta ein bler famiglias, cur che de vacanzas. Das blers sun svizzers, ver 70%, e dal rest sun amo dalla Germania magari blers, e lura esi hollandais e dal rest appartenent un po in tutta l'Europa. Also das proprio da tutta l'Europa e er da tutto il mondo. Also non era qui ni australians, americaners, e chinesi, japaners e da tuts. Also propi Da tutti i paesi. Il Ivan era schon inegà in grond agid come tenda, aber uss mondo una domandar quellas persunas che passentan propi bia temps en lur tendas, sche han forse un indus tips per moi per la notg. Hallo! Hey, hi. Hast du einen Tipp für mich, wie ich heute hier gut in meinem Zelt schlafe? Wie du gut in deinem Zelt schlafen kannst. Pack dich schön warm ein, es wird sehr kalt nachts. I'm very happy with Els sun cuntaints ch'eu n'ha tut cumal plümatsch da chasa. Co dir mins bein sin in campadi? In der Regel, wenn man eine Matte noch hat, weil es ja am Boden ist, wenn man im Zelt drinnen ist. Also ich kuschel mich immer ganz unten in den Schlafsack. Dass ich wirklich warm habe? Ja. Ich leg mich einfach hin und warte, bis ich einschlafe. Am liebsten oben oder unten? Unten, da fällt man nicht so leicht raus. Bist du schon mal rausgeflogen? Nein, aber meine Schwester. We give each other a kiss. And No dain üna tschell ün bütsch e lura jana a durmir. Also es ist schon ein Hack per toi per campar. Das ist das Solarlichtli. Ich habe das immer dabei. Es geht schnell auf, ich habe es schnell an. Yeah, my little Mia pitschna maschina da café. I think for me camping life it's just about being La veta da camping è per me da semplamein esser giuadò e da vegnir frida cun quei ch'ins ha grad avon maun. Igl ei ok che tut ein tic pli sempel che schglioc. Too much hacks and just go for it. Moia tenda stat e grazia a moias vischinas e vischins il campadi sai jeu uss che drovel tot per dormir bein questa sera. Numnadamain in sac da dormir, ina matta, ina cazzola, in cuschenader da gas, te, caffè ed in plumatsch, setrer en caul ed ina buna da buna notg. Dormir bein. Schön. Zack. So, tocca da maun. So. Finalmein durmir. Aber mo cuort. Ronja, bun di. Yeah. Io vegn. Co va git che gidel. Bun di. Hallo Marius. Komm, wir müssen arbeiten, dass Sie eine schöne Ferien haben. Yeah, ei bien. Oh. Marius ei il guardiaplaz dil campadi. Seu di entscheiva avon las sis per che tut seigi pront pils hosps. So Ronja, schau, jetzt machen wir den wichtigsten Job da. Dass WC sauber sind. Okay. Schau, zum Beispiel jetzt da kannst du nicht tun. Perciò igl emprem ch'ins fa la damaun, i sin tualetta. E daco ei quei il pli impurtont job? Wegen der Hygiene. Weil sie haben immer das Gefühl, wenn das WC sauber ist, ist auch der Rest von der Anlage sauber und gepflegt. Marius fa empau dil tut. Svidar canasters, segar pastg, reparar uorden, purtar ils paunets dil pasternè e lu stroia, e quei tut avon solver. Schau, Ronja, wenn du nicht gut geschlafen hast, da für dich. Und grazie fitch für die gute Arbeit, gell? Bugen, sta cool. Grazie. Wow, bel drovi ussa. A cuort pli tard ei la recepziun aviarta. Bien di, Ivan. Ma bun di, Ronja. Hast dormi bain? Oh, i va schon, ja. Aber la tenda ha teniu. Ed io bu vegniu bletsch. Ah, la teniu, ma super. A cal vau giu, aber propi bein va bu dormiu. Nüglia propi. Ma forsa stos la prossima jada tscherner üna alternativa. Nu vessan amo chamoninas. Ok. Forsa cha quai es alch per tai, ha? Forse, yeah. Vani a dar ün tschüt. E grazie fetg. Grazie. Chi che drova in tec de pli confort che mo ina tenda, per lez datti glamping. Poia camping glamurus. Sco per exempel ina schöna casetta. Wow! Also anche avesse dormiu tip-top. Aber ich halt schon bo campà, campà. Aber mega cool. Oh, ich fetg grad in cupizi cheu. Quei cheu ei poia ina fuorma da campar empau pli luxuriusa e moderna, aber entschiet ha tot bia pli sempel. Lucia va aschi bugen a campar en sias vacanzas. Mo danunder vegn insomma quella idea da durmir en ina tenda? Il plaid englais per campar ei camping, e quel deriva dal plaid latin campus. Quei che munta aschi bia sco prau ni pastira. Pia leu, nua ch'ins baghegia si la tenda. Tgei bi, cheu san ins far vacanzas. Mo campar ei buc adina stau ina fuorma da passentar il temps liber. Pli baul era durmir en tendas necessari, surtut per persunas ch'eran da viadi, sco marcadonts, perscrutaders en autras tiaras ni tier schuldada che stueva durmir giuadora. Ina tenda era la pli sempla varianta per durmir el liber. Aunc oz datti persunas che dorman en tendas buc mo per far vacanzas. Els pievels nomads vivan adina en tendas, quei ei lur da casa e cultura. Aschia san els viagiar cun lur muntaneras da liug tier liug ed esser flexibels. En tendas dorman era alpinists ed alpinistas cu ch'els ston star sur notg ella pezza. Els fan in bivac. Quels bivacs san schizun pender vid la preit crap. Fetg lunsch sul plantschiu. Ui, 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 per durmir cheu drova Lucia bia curascha. Avon tschien onns ei il durmir en tendas daventau pli e pli popular. Glieud haveva dapli temps liber e vuleva passentar las fin d'jamnas ella natira. Campadis, rulottas e hettas deva lu naturalmein aunc buc. Ei vegneva durmiu en semplas tendas enzanuua el liber. Surtut els battasendas, il moviment da giuvenils, ha fatg che durmir en tendas ei vegniu pli e pli popular. Cul svilup dals autos ein ellas rulottas vegnidas inventadas. Quellas datti sco caranegls da metter vid igl auto ni schizun sco agens vehichels. E quei en tut las differentas variantas. Era sche campar ei daventau empau pli luxurius che avon tschien onns, gauda Lucia la veta sempla e da far vacanzas ella natira cun sia famiglia. Bah, quella coga plievgia, cunzun cun ina tenda. Lu eisi aber schon super practic da vegnir a casa sin rodas. Mo ensemen raschia neunavon. Jeu vai numnadamein fatg giu cun Anita. Ella campescha cheu schon dapi 21 onns. Oha! Quei ei mega bien cheu. En cheu crei jeu ch'ins dorma bein. Ed hast du er schon dormiu en tenda ni er in vend l'entschatta schon eine Roulotte? Angefangen haben wir vor 30, 40 Jahren. im Zelt tatsächlich. Und dann ist es immer ein bisschen grösser geworden. Nach 2 Jahren Zelt haben wir einen Klappanhänger gekauft und dann den Wohnwagen. Und es ist einiges komfortabler auch zum Schlafen. Ella rulotta datti ina massa da perscrutar. Ecco un'entira tualetta. Oha. Oh. E perfin aua che va. Quei cheu ei propi ina pintga habitaziun sin rodas. Hey, escher ina rulotta ei mega coola ed jeu vess probabel durmiu u bein en leu. Jeu stond alla tenda e schi plova, perche quella sa semplamein pachetar ensemen, prender sut bratsch ed ir. Ed oz savainsa, per durmir bein sin in campadi drovi in plaz cumadeivel, in team luvrus davos las culissas, ruaus ed el meglier cass sien. E tgi che dierma neua e co il meglier, ei semplamein per tuts in tec auter. Ed aschia avess è sclariu la damonda Co dierm'ins atgnamein bein sin in campadi? So, baghegiar giu la tenda per mia proxima aventura. Ed en cass che tua tenda ei vegnida bletscha, stos a casa dispet aunc ina ga rasar ella e schar schigiar ella, per che schoc fa la meffa e lu stos better ella.